Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Nantsi ke bethani i-review encinci kaThando Nesithembu Uncut. Bese ndichazele ke ku-previous video uba le episode yokuqala kaThando Nesithembu Uncut ibingomayeni kunye notata uMusa Mseleku. Siboniswa ke izinto esingazange sazibona ngaphambili ku-season 8. Sikwa-updatewa ke noba kwenzeka ntoni ngoku phakathi kwabo since bagqiba ukushuta u-season 8. Now enye yezinto ke ebiye yavela ibingumba kaVuyokazi nokuhamba kaMhlophekazi, ngoba sayazi uba uMpumelelo Mseleku unyana kaMayeni kunye notata uMusa Mseleku waye wehlukana noVuyokazi Nciweni. And then emva koku sabona uVuyokazi ehlala nomntanakhe oyintombazana uMhlophekazi. uMhlophekazi ke ebehlala noMayeni. Mayeni ke uye wachaza uba uMhlophekazi wamfumana caba ngexesha apho eKapa kwakukho udutyulwano olukhoyo. Waye waxela loo nto leyo uba eKapa kukhona udutyulwano olukhoyo, so uMhlophekazi wakhe awayohlala phaa, waphele ehlala phaa ke ngoku for good. So ukhulele kuye, benebond kunye naye. And then ke ngoku uVuyokazi caba beye wamthatha uMhlophekazi, wathi kuye ba uzambuyisa nge-27 kaJulayi 2024, but ke ngoku zange yenzeke loo nto leyo. Emveni koba caba uVuyokazi wayomthatha uMhlophekazi, uthi zange aphinde aziphendule ii-calls zakhe. And then ke ngoku uthi wamfonela amatyela amaninzi but uVuyokazi wamziba. So ucinga uba inoba ke yayindlela yoba befuna umthatha. Wabesithi uMayeni uba loo nto leyo yamhlupha kakhulu ngoba kaloku ebese-close kunye noMhlophekazi, and ke ngoku ebezawunderstanda uVuyokazi xa mhlawumbi bethethile naye achaza uba mama uMpumelelo ndihlukene naye, so ndifuna umntanam ngoku azohlala nam, andisafuna ahlale apho. Uthi bengazuba nangxaki, but into emvisa kabuhlungu yile ndlela athathwe ngayo and then kwenziwe ngathi uyabuya kanti akabuyi. Na utata uMusa Mseleku ke ebekhe waveza noba wakhe wafonelwa ngumama kaVuyokazi esiva kabuhlungu ekhala esithi ibuhlungu into eyenziwa nguMayeni noMpumelelo, uyabo. So uthi wamthembisa ke uba uzayilungisa loo nto leyo, but khange ayicacise uba kanye yintoni leyo, ngoba uMayeni ke uye wachaza uba hayi waba wrong makaVuyokazi ngothetha nawe angathethi nam, kodwa ndimntu ohlala nomntana. So andiyazi ke noba mhlawumbi yayidibene nantoni leyo into, but anyways ke uMhlophekazi zange amke kakuhle phaa kwaMseleku. uVuyokazi wamthatha ngokungathi uyabuya, kanti uyayazi ke nakuyamthatha unomphelo. uMayeni uthi hayi ufisa ukuthi mhlawumbi ngewayemxelela uba uyamthatha umntana wayengazongamniki ke umntanakhe. But ke asazi uba into yoba izinto zinjani ke ngoku between them, because uthi emveni koba emthathile umntana waye efowunini akamphendula, nanoba kwahambe kwaba rayithi na, ngoba kwi-live ngulo uye wathetha echaza uba bamfowunela uMhlophekazi bathethe naye, mhlawumbi ke uMhlophekazi nefowuni yakhe okanye zaphinda zaphele zilunga izinto, andiyazi. Anyways bethi nenkosi kakhulu ngothi nibukele le video. uMamgobhozi uzandibona kwivideo elandelayo. Bye.